Welcome everyone to another exciting edition of 01 USA Supreme Pro Wrestling. I'm Jim March here in Streator, Illinois, ready to bring you what promises to be an exciting matchup. The man entering the ring on the left of your screen, someone who's not quite right in the head, Shank Barzini, taking on one of the big-time fan favorites here in 01 USA, the one, the only, DaCobra. And that fan support evident right away. DaCobra getting the people behind him. Shank doesn't like it, assuming that is that Shank hears the people at ringside. Sometimes I feel like Shank listens to the voices in his head more than anything else. DaCobra ready, the two-man tie-up. Here we go. Like I say, this promises to be a very good matchup. Two competitors on their way up in the ranks in 01. Referee Drew Thomas in the ring, the third man in the ring tonight, forcing the break. And one more time, the people at ringside getting behind their man, the fan favorite, DaCobra. Shank taking exception. He better focus on that man across the ring from him, DaCobra. Otherwise, this one could be over before it even begins. Tying up one more time. Shank, obviously the stronger of the two competitors, getting DaCobra in the corner. Referee up to a 4. Shank breaks. Oh, not for long though. Big right hand. And throws DaCobra right out of the ring. Shank Barzini, no pushover, letting DaCobra know that he is in the ring with a dangerous man. Well, right now, DaCobra's not in the ring. He's getting back in the ring now. Shank stops in short, kicks that rope, and goes right after the leg of DaCobra. Tying him up against the rope. DaCobra stumbled, limping around the ring, and one more time, Shank throwing him to the outside, trying to. There he goes. Shank's going to follow him this time. Vicious stomp. We are outside in the rain here in Streator, Illinois. These wrestlers are going to have to be real careful. It's slippery out there. Cobra firing back. Shank has something in his hand. Referee on top of things. Shank dropped it. And look at these two. Already going at it. This is gone from the wrestling match straight into a war. Big body slam. Cobra's not going to be bullied around out there. If Shank wants to fight, Cobra will fight. Referee giving them a lot of leeway here. Stand on the outside with him. He could very well stay on the inside and count them both out, but he knows that the people don't want to see it end that way. The board of directors at 01 watching this match closely. Like I said, these two rising in the ranks. But right now, it's the tempers that are rising as they fight out there on the outside of the ring. Shank has something in mind. The Cobra reverses it. Shank into those hard steel folding chairs. A victory for either one of these men would skyrocket them and the ranks for just about any championship they would desire. Two wrestlers on the rise here. Shank Barzini and the Cobra still on the outside of the ring. Referee Drew Thomas staying on top of things, letting them get away with a lot. This is not a no disqualification, no count out match to the best of my knowledge, but Drew's letting him get away with a lot on the outside here. Ooh, hard shot by the Cobra. Of course, Drew Thomas, the referee in the match, he knows what it's like. Drew, a former wrestler, a former champion here in 01 until a neck injury took him out of the sport. And what a suplex on the outside. The Cobra is hurting. But Drew knows what it's like when the tempers start to flare and you just want to fight it out. And he's got a different perspective than a referee that's never been in the ring as a competitor. And I imagine that has something to do with the fact that he's letting them go at it like this for so long on the outside. Shank now finally throwing the Cobra to the inside. Fans at ringside able to take their seats once again safely.
Security out here in Streeter doing a fantastic job, making sure everybody stays safe. They've been having a good time here with 0-1 USA Supreme Pro Wrestling. Shank demanding that Drew Thomas count DaCobra out. Going for a knockout instead of a pinfall. A little bit different strategy here. Could be making a mistake. Shank might be listening to the wrong voice in his head on this occasion, letting DaCobra get a little bit of rest. Not at the moment, though. Standing on top of the throat. Making it impossible for DaCobra to breathe. DaCobra trying to make some separation. Get away from this dangerous man, Shank. He did in order to give him some time out, get a little fist to the face of DaCobra, but Shank came back with the clothesline. And he wants Drew to apply the count one more time. Real unique strategy by Shank. Instead of going on top for a pinfall, wanting a knockout, Shank obviously knows that there's a lot of people watching this match. He wants to impress everybody, but a rarity in the professional wrestling, a knockout blow. But I have never seen DaCobra incapacitated to the point where he could not return, and return fire he does. And now it's DaCobra on top of Shank Barzini. Drop kick. Cobra on top now. He's going to try for the 3 count. Not even a 2 on that occasion. These two have really come prepared to fight it out in 0-1 Supreme. Shank pulling DaCobra chin first into that turnbuckle. Shank on the outside now. Oh! What a boot by Barzini. Shank really going for the heavy shots here. Really laying it into DaCobra. Going for the punishment as much as the victory. High heel toss. DaCobra reeling on the mat, but Shank figures he has the match exactly where he wants it. Taking his time, stalking his prey. He enjoys the pain and punishment as much as he enjoys a victory. And when he has this one where he wants it, he's going to let it go as long as he possibly can, and really just, I think Shank really enjoys watching DaCobra reeling around on that ring in pain. The direct opposite to the fans at ringside who want to see DaCobra make a comeback here. Continuing to chant his name. Drew Thomas checks on Cobra. Cobra says he's not ready to concede. Drew letting Shank know. Here we go, they're back on the outside now. Shank has something in mind. This is unorthodox. Up on that second turnbuckle. He got caught. What a kick by DaCobra. Now Drew's on the outside checking on Shank, seeing if Shank is knocked out. I don't think so. It's going to take a lot to put either one of these men out, but that was a lot. That was a big kick by the Muay Thai warrior, DaCobra. DaCobra sending Shank Barzini to the inside now. Shank reeling in pain. DaCobra getting on top now for the cover, a 2 count. And both of these men are punishing one another greatly. He really thought he had him on that occasion. Shank able to fire back though. That kick may have served as a wake-up call to Shank that he's going to have to put this match away the next chance he gets. He is in the ring with a rugged top competitor. DaCobra has Shank in the corner now, hammering away at the forehead. Again. Look at those concussive blows by DaCobra. Makes it all the way to the traditional 10 count. Shank is stumbled and a bill toss by DaCobra. Off the ropes, drop kick. Cobra now waste no time on top of the cover. Shank able to get up. Cobra has something in mind. He has so many offensive moves in his arsenal, and that's a fantastic one right there. Standing moonsault for the 2 count. And I detect a little bit of frustration on the face of the Muay Thai warrior, DaCobra. He really thought he had Shank that time. And now back on the outside, Shank Barzini. Cobra over the top rope. Dives on top, and here we go again. Drew on the outside.
The Cobra rallies the troops. They approve. Shank able to make it all the way up to his feet, though, firing away at the ribs of the Cobra. Cobra's turn to hit that chair. Security trying to get the fans to safety. I suggest that Drew Thomas might want to get the wrestlers inside the ring. That's where this match is going to be won. Although at any moment, piledriver? No way. This would definitely be a match ender, if not a career ender. The piledriver on the outside. Cobra able to save his neck. And backdrop Shank out of that maneuver. Shank hit hard. His viciousness backfired on him that time. Back up to his feet again, the Cobra. And these two, in a short amount of time, have laid a lot of punishment to each other. And look at that. Kicks right to the forehead. The Cobra showing that he can get vicious just as well as Shank can. To the best of my knowledge, these two men came into this match with no personal issues, no grudge, but what we're seeing here looks like a grudge match. It got personal in a hurry. Drew laying a countdown on Shank. Looks like these two have agreed to just try to knock each other out now. Traditionally here in 0-1, you win a match by pinfall or submission on the inside of the ring. On the outside of the ring, a 10 count means that you've been counted out of the ring. You can be disqualified for any number of reasons, but Shank with that ring post against DaCobra. What an unusual matchup, unusual set of circumstances we have here this week on 0-1 Supreme. I'm Jim March, calling the action as best I can, folks. Unusual setting, unusual situation between DaCobra and Shank Barzini. Shank bringing DaCobra back inside the ring. That's where he'll be able to get a pinfall or submission. Nice kick by DaCobra. DaCobra able to take an offensive move and turn it into a defense in the blink of an eye. Going to that top rope now. This is where he excels. This is DaCobra territory, that top rope. Shank saw him coming. Shank went for a drop kick there as DaCobra came off the top rope. Both men hit. Looked like knee to knee there. Shank definitely favoring that knee. Referee applying a count as both men failed. Either man fails to make it to his feet by the count of 10. This match would be a double count out. The fans cheering, chanting, trying to encourage DaCobra to make it to his feet. Shank gets up first though. Boot the midsection. Hard right hand. Off the ropes. One of Shank's favorite moves, that flying knee. And now at this point, I might suggest that Shank Barzini would want to crawl on top and make the cover, try to get a 3 count, but he is still hurting too badly to do that at this moment. Shank, though, able to pull himself all the way up, and he's on the outside of the ring now. It looks like maybe he's trying to take a breather. No, he's going to go to the top rope. Shank going to give it all he's got to put this match away. DaCobra crawling right in the middle. Shank sees him, but Cobra saw Shank at the top rope, and a spinning kick stops that dead in its tracks. Whatever Shank had in mind, he got stopped because DaCobra came up with another fantastic defensive move. Shank now trying to defend himself against DaCobra. DaCobra with elbow strikes, forearm smashes, has him now on the top rope. Looks like he's probably going for a superplex. DaCobra has Shank Barzini hooked underneath that right arm. Shank is way up high, and whoa! Both men down extremely hard. Shank landed hard from the superplex, but DaCobra, it looked like he over-rotated that time and landed on the back of his head and neck. Both men are hurt. The damage has been done. Drew Thomas, the referee, applying the count to both downed wrestlers. I can't keep, what is he up to, 7? Neither man to his feet, a 10 count applied, and
We have a rarity here in 0-1. A double countdown, a draw. Neither man able to make it to his feet. Wow, what a match. Hello, 0-1 Supreme fans. I am Scott the Wrestler Parker, and I am here to bring back dignity to this sport, bring back honor to this sport, bring back seriousness to the sport. This is an Olympic sport. Well, it used to be, because they don't want to be associated with the pro wrestling and the amateur wrestling, because they see all these guys in the flashy costumes, the stupid outfits, the goofy face paint, and everything else, silly mask. I'm here to bring back the respect that this sport deserves and get it back to where people think this is serious athletic competition. Scott the Wrestler Parker, signing out. I'm a hunter, and I know how to kill. And just like I hunt these woods, you gotta be patient, quiet, cunning. Zero-1 update. Speaking of Bear St. Pierre, here is the Illinois State Champion in a recent championship defense in Streeter. Recently we found out that Bear St. Pierre would finally have to put that championship belt on the line against Harker Dirge, the #1 contender. But before that match could happen, Bear had to face someone we haven't heard much from lately. The former X-Division champion Oliver Cain, who invoked a clause in his contract to receive a championship match of his choosing, and he chose to prove something by going after the much bigger Illinois State champion Bear St. Pierre. Cain, time after time, would press his speed advantage and go after the wheels of Bear. Eventually it was Cain trying to wear Bear down, but he got a little too close to the bigger man. Bear with the obvious power advantage, and he would continue to press that advantage against Oliver Cain throughout this match. But there was another advantage that Bear had, that man out there at ringside. And I'm talking about Doomsday, never far behind when Bear is around. And as we witnessed the way this match unfolded, it was time and again Bear distracting the referee while Doomsday did the damage. The 0-1 fans became increasingly frustrated watching Bear and Doomsday double team Cain. And it was everything Cain could do to stay in this matchup. Caught in the powerful arms of Bear St. Pierre, the Illinois State champion had it in one of his favorite holds, the Bear Hug. Would this be it for Oliver Cain? Cain, ever the competitor, with a heart as big as any wrestler, able to withstand the Bear Hug. And finally, breaking free of the Bear Hug, Oliver Cain. Cain went on to make a sensational comeback, and that missile drop kick off the top rope almost secured him the Illinois State Championship. So much so that Doomsday decided to interject himself in this match, causing Bear to become disqualified. But the outcome was irregardless. The damage would be done to Oliver Cain. 600 pounds of professional wrestler squashing the former X-Division champion. Certainly Bear and Doomsday were looking to put Cain out of the
professional wrestling business, but DaCobra coming into the ring, swinging a steel chair and making the save for his friend Oliver Cain, and clearly establishing a partnership between Oliver Cain and DaCobra. Some risks are obviously not worth taking. Watch where you're going! Some aren't as obvious, but could be just as deadly, like the risk for type 2 diabetes, especially if you're over 45 or overweight. Take the diabetes risk test. It's free and takes less than a minute. Type 2 diabetes is one risk you can't afford to take. So stop diabetes before it stops you. 今、水分を補給しながらバンサックがシット、さらには CM パンクジョシュ・ダニエルスと3人が姿を見せましたが、 CW アンダーソンが来ました来ました。もうすでにリングの中には3人が入りますが、ゆっくりと CW アンダーソンが入ります。さあこれはまた豪華な顔、4人が入りました。そしておなじみの CW、 満員の後楽園ホールに今アメリカの国旗が振られます。赤コーナーより日高英彦、葛西潤、星川直弘、高岩達人選手の入場です。手製のチャンピオンベルトを持って、まずは葛西、それから日高、そして星川が入っています。さらにはゆっくりと高岩、こちらも豪華な4人ということになりました。昨日は散々流血、血を流していた葛西が今日は非常に厳しい表情で入っています。初回マッチ30分一本勝負を行います。青コーナー180センチ90キロ、ジョシュ・ダニエルズ。マッチョのジョシュ・ダニエルズが入りました。180センチ92キロ、バンサックアシッド。そして今日は外国人組ということになりますが、バンサックアシッドです。180センチ100キロ、CM パンク。23歳、ペプシのタトゥー CM パンク。LWA にてインターコンチネンタルタッグチャンピオン、180センチ102キロ、 CW アンダーソン。 CW アンダーソンにすごい歓声と紙テープ。赤コーナー172センチ85キロ、日高育そして日高育子です。173センチ88キロ、葛西潤。人気者葛西にはご覧のように173センチ90キロ、星川直弘。今日最後まで一番入念にその体のコンディションを整えていたのがこの星川です。悠々たる表情は高岩達人です。これは金沢さん、ずいぶん華々しい空中戦が期待できそうですね。そうですね、本当にね、個性豊かな人間集まりましたよね。集まりましたね。組み合わせはともかくとして、昨日もそうでした、一昨日もそうでしたが、この顔ぶれが入りますと、もう打ち上げ花火のように、最後はもうドンパチドンパチ、非常に面白い空中戦になる。そうですね、そして特にこのやはりね、チームリーダーの CW アンダーソンが入っていると、最後アンダーソンがビシッと決めるんですよね。本当ですね。ですから、メンバーは違うんですがね、2日連続ね、日本がやられてるわけですよね。ちょっと一矢報いてほしいところもありますよね。本当ですね。アンダーソンコールですよね。気をよくしてますよ、アンダーソンね。後楽園は時にお気に入りというこの CW アンダーソンです。かなりこれ
お気に入りです。後楽園どうやら先陣切るようですよ。さあシーターブランダーソンと高岩です。高岩できました。高岩できました。両者が何か頭の毛を気にしながら。高岩です。高岩はね、昨日、天狗に敗れてるんですよね。そうなんですよね。思わぬ敗戦でしたよね。かきむしり、お互いのかきむしり、これは非常に面白いですね。かきむしりというか、撫でてるだけ、撫でてるだけという、磨いてるという言い方もできますね。なぜこうなってしまうんでしょうかね、この2人はね。ずいぶん初めから意識していました。ここでタッチです。今度は髪の毛ふさふさ。今入ってきたのが CM パンクということになりますが、この CM パンクの戦いぶりっていうのもだんだん分かるようになりましたね。そうですね、ユニークな技ですよね、この人のね。機敏なんですけどね、ユニークな技を出しますよね。ひとひねりあるんですよね。我々の予期せぬ最後のちょっとしたひねりがあります。そして星川です。星川、背中にCM パンクが一昨日でしたか、後楽園ホールに、登場した時には、大変な熱烈歓迎ぶりで、そうですね、カードも出ましたし、ニックネームがペプシってこともね、よく知ってますよね。本当ですよね。今日もペプシっていうね、プラカードちょっと見えましたけどね。ありましたか。非常に従って知る人ぞ知る本当のその何と言いますか、マニアなファンがよくご存知なんですね。そうですね。やはりアメリカマット事情に詳しいファン多いですね、最近ね。そう言われてみればね、確かにね、アメリカはね WWE 独占状態と言われますがね、非常にねユニークなインディペンデントありましてね、もちろん今 ROH このインディペンデントが一番人気なわけですよね。ここにはローキーいますしね、ポール・ロンドンもいる、カレーマンもいる、マイケル・シェーンもいる、そしてこの男もね、CM パンクもトップクラスですよね。そうらしいですね。その中でも CM パンクが非常に今いい位置にいるという話を聞きましたね。そうですね。注目度が高い。非常にねハードコアな試合でね、レイベンですね、元 ECW の大物、レイベンとね構想を繰り広げてますよね。さて今度は葛西です。昨日は何と言いましても最後は高岩坂田という2対1のようなハンディキャップマッチになりました。さあ葛西潤です。相手を大いにおちょくりながら飛び出してきようというのがジョシュ・ダニエルズでありましたが、このところバンサックアシットも日本側、外国人側と入り乱れて入っていますが、よくやってますよね。そうですね。外国人側入っても非常になんかうまくコミュニケーション取ってますよね。やってますよね。さあサルタイ、そのジョシュ・ダニエルズです。エルボーで強烈です。力があります。ジョシュ・ダニエルズ。腕を取りました。このジョシュ・ダニエルズなんですけどね、ちょっとプロフィール全く分からなかったんですが、調べてみると、スティーブ・コリナが出ているPWF ですね、ここによく出ている選手らしいんですよ。そして出身が、ね、カナダのトロントということで、やっぱり同じカナダということでカルガリースタイルっていうのか、やっぱりそういうものに憧れてるのかなという気がしたんですけどもね。なるほどね、ルーツはそこにある。そうですね。この辺ちょっと本人にね聞いてみたいですよね。いや私もね、もう一人の CM パンクがちょっと気になってるんですが、これあれなんですってね、格闘技のいわゆる経験がまるでない、何にもないところから入ったんですね、この選手。そうなんですか。ミュージシャンらしいですよ。パンクロックっていうんですかね。雰囲気的にはそういう匂いを十分醸し出してますよね。したがったユニークな技ってのは一つ独学なんですね。いや、そう言われるとすごいですね。すごいですね。そして右腕にあるねタトゥーは何を意味しているのかちょっと気になってきますね。そうですね。左腕はね某炭酸飲料なんですけどね。さあ今変わってCMパンクが入ってまいりました。この人のバックボーンがいわゆるその格闘技から入っていないというのが非常に面白いです。CMパンク、そうですね、流れるように来てますがね。23歳。
体を見ても格闘家という感じではないんです。言われてみればなるほどミュージシャンかなという感じもしないでもない。そうですね。何か非常にしなやかなものを持っている。どちらかというと水泳選手という感じがありますよね。なるほどね。日高すごい見せました日高。さあ入り乱れてくる。バンサックがシュート、そして葛西潤、そして CW アンダーソンだけがちょっと相手の格好になりました。いやー3人鉢合わせになりました。面白いですね。さあ飛びますかね。はい、行きましたね。エストレージャですね。はい、もうルチャリブレの古典的な原点と申しましょうか、なくてはならない技ですよね。はい、約束で出ました。さて日高、これはアンダーソン。いやー、日高はもうこの飛びは安心してこのリング外見ることができます。そうですね、素晴らしいですね。もう本当に見事ですね。日高のその飛び技の華麗さ、華麗な技を出す人いっぱいいますけどね、的確さということでは日高はもうナンバーワンかもしれませんね。これは逆に CM パンクを落としていったのが星川です。さらに次は誰だ。ジョシュ・ダニエルズのノータッチ、すごい鉄柵に激突。いや飛距離すごかったですけどね、大丈夫ですかね。これは心配だ。逆にこれは心配だ。こうなるとハードコア男待って、どうだ葛西、もみくちゃになりました。一番危険な男が来てしまった。大丈夫か。大丈夫です。バンサックアシッド、これはうまくいきました。そして CW アンダーソンと高岩が残ってますが、飛べとアンダーソン要求に応えて、そんならば今トップロープで揺らされてちょっと股間打ち。高岩がこの CW アンダーソンを捉えます。日高行く。それにしてもバンサックアシッドが日に日にうまくなっていきましたね。そうですね。本当ヒヤヒヤしたんですが、今日も無事で良かったですね。日高です。いや今もね、スパインバスター4で丸め込みましたよね。この2人はもう相手の技を読みますね、とにかくね。2人に外れはありません。日高を捉えていったのは CM パンクです。そして CW アンダーソンの自爆はなんとか逃れましたが、うまい。しかし日高逃れてそのままいった。何か一服の舞を見るようですね。そうですね。カウントが入ります。おそらくね、アメリカの選手、01の USA の選手、この日高と対戦しながらね、おそらくいっぱい盗むものあると思いますよ。そして本国に帰ってね、使ってる選手いるんじゃないでしょうかね。本当ですよね。本当にパクりたくなるでしょう。日高飛ばして CW アンダーソン。さあ今度はこの日高です。うまく CW アンダーソンが正面はカバーしたんですよ今。本当にね、やっぱり日に日に進化していきますよね。進化してますよね。全く我々の予想も分からなくなってまいりました。さあ今度はうまく取りました。さあ葛西です。葛西も美味しいところ持ってきたいでしょう。さあ来た。あっという間にサンドロープまでが来ました。これは金的です。うわー、うまい。うわー、これはなんという落ちだ。両者ともに痛い。三段落ちできましたね。三段落ちですね。たまりませんね。まさにおっしゃる通りです。これは空振り。筋肉の躍動。ジョシュ・ダニエルス、金的でいきなり今度はモンキー、そのまま全部なぎ倒して、さあ葛西です。シャーパーバースプラッシュの声、ゴーグルを今頭にかける。さくらどうだー、カウント2です。コーナー終わりだ。
ちょっと不完全ですがジャーマンが入りました。ちょっと今の痛いジャーマンですね。そうですね、まあ、葛西が終わりだって言ってもおそらく誰も終わると思わなかったというところがいいですよね。いいですね。もう一回いきますよ。かわして葛西がロープに飛ばす。飛ばない後ろ取って、うわー高さはないんですがよく決めました。ああなるほどね。すごいですね。すごいですね。引っこ抜いてしまいますもんね。なんか自分の体の使い方をよく知っている選手です。ジョシュ・ダニエルズタッチを求めていきました。代わってその CM パンクが入ります。飛び込んで星川です。狙っていました星川です。ちょっと星川がねまだ目立ってないんで目立ってほしいですね。ここはね星川頑張れ。行くぞ。さあ来た。これは CM パンクたまりませんね。さあもう一丁の声に乗りました。どうだカウント2。えげつないキックが入りました。いや本当にねポイントでね、アンダーソン入ってきますよね。入ってますよね。これは空振り。さあ後ろを取ってさあ CM パンクが何を出すのかこれ楽しみです。対角線で背中を打ちつけたか。カウント2。チョップもう一回ハンド利用してうまくかわしていきました。腕を取ってさあこれはどうなんだ。場内がどよめく。これ面白いですよね。面白いですね。まあルチャリブレ系ですよね。ルチャリブレ系、ドスカラスなんかがねやってた感じの不法技ですよね。さあ一気にムエタイでこの人の動きも読めないぞ。バンサックアシット。これはもうアシッド系っていうしかないですね。アシットのしかしおっとこれは逆に星川足を取って、いやアシットが今ゆっくりと倒れ込みました。さあここで高岩に交代です。高岩来る。かわして後ろに、そして高岩のね。さてそのままバンサックアシットがノリに乗ってトップロープ。そこまでいきませんか。セカンドロープで今度は高岩です。なだれ式ブレンバスターを狙います。カウント2。さあ乱れてまいりました。リングの中と外いっぺんに外に出されました。中にいるのは高岩とバンサックアシットでありますが、あとはみんなリングの下になります。水平チョップで高岩がさあバンサックアシットを隣にかかる。高岩が来ようとするところ入りました。 CM パン。さらに日高、今度外から中に飛んできますよね。今度は逆にアンダーソンやられて葛西潤がやり返し、そのままダッシュネイルズ。今度は星川、そしてきれいにいきました。バンサックアシット、高岩ラリアット、バンサックアシットを捉えてさあ行くぞデスバレーバーンカウント2。終わりませんねまだね。高岩を今 CM パンク取られて、そしてどうだこのまま喉まで落としてそのままジョシュ・ダニエルズトップロープから、さらには CW アンダーソン高岩を離さずに真っ赤な顔をしながらロープに振ります。そのまま行く。この後の攻撃はどうだ。この後が出ない。二の矢三の矢は出ましたがこの後はどうだ。うまい。最近これよく見せますよね。そうですね、619なんですよね。今ポコンっていう音がしましたね。なんか痛そうですね逆にね。さあ行きますよ。出たー。どうだ綺麗に決まった。スワントンボムです。はいツーバッツンバシッと、しかし最近確率高いですねこれ。そうですね、確率上がってきましたよね。デビューの頃の自爆を思い出します。今は全くないんでしょうこの自爆。足も随分回復し今ベストコンディションに近くなったバンサック足。これは高岩が読んでいました。さあ高岩のラリアット半回転しましたがカウントが入ります。バンサック足とも粘ります。しましたね。先ほどムーンサルトというよりもラウンディングボディプレスですね。そうですか。初代タイガーマスクのスタイルでしたね。はい、そのまま持ちつきのボーム2発3発目が今度体勢変えて
そのまま来た。さあこれは決まったでしょう。正面行きましたね。これ高岩ドリラーですね。これは逃れられないでしょう。久しぶりの高岩ドリラー。はい、いやー強烈でしたね。よく戦いましたバンサック足。